The DC kulankhulira Malawi mu dziko la masauso, dziko limene Amalawi akukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, dziko limene Amalawi ankalitenga ngati lawo komanso kwawo la mkaka ndi uchi, koma lero mavuto ndi azaoneni. Dziko limene ngakhale kuti ugule nyamayo ndi yodula kwambiri kuposa chitsulo cha galimoto, ndipo madera ena nyamayo afika nayo anthu yomayima panzere. Kuyiona nyamayo isakupezeka, ndiwo zisakupezeka, china chilichonse chikusowa. Ngati kuli ndiwo zimene Amalawi akudalira padakali pano ndi soya pieces. Soya yonso pieces yo mashopu ambiri akuluakulu akumuchita restrict kuti aliyense azigula mapaketi awiri. Ku Malawi kumene koko mtsogoleri wa Lazarus Chakwera amene akuphuphaphuphabe kuchita convince anthu kumachita kugwada kuti anthu amusankhenso kawiri atawononga dziko lino, atabweretsa mavuto osiyanasiyana. Nkhani yathu yayikulu yeniyeni lero tikufuna kuchenjeza nonse azipani. Iyi ndeti ayamikire awo a DPP sopano ayamba kubweramo pa msonkhano wawo wazulo paja ine ndilibe chipani tu. Ineyo silimakhala ndi chipani nimangogandula koma tithokoze zinthu zina zikamachitika. Msonkhano wazulo wa kubangwe unali bwino kwambiri ndipo mwalankhulako mfundo zabwino andi mukazichita implement zimene zizi uyu amachedwa ana Berontali Manja amene akulitenga dziko lingati ndila amache amene asangapeze mpata omapanga za uchisiru kumakhala ngati akufuna kumalamulira mekija ndi kumabweretsa malamulo ndi kumabweretsa zinthu zokuti sizikugwirizana ndi chisankho chifukwa chokuti a opposition mwafasa kwambiri. Andi apapa ni nkhani yolembera inuyo maiko akunja kuwauza kuti no auditing no elections. Akaikama ojene mathematics chi AMD machini chawozo no elections. Inuyo muchite boycott and don't make any mistake. And mademo amene mukunena hoteni yati akhazikise mademo anyo chifukwa ndiye ndalama tuzatuluka, ndalama zikutuluka. Inu simukuona ma statement aena andale amene ankadaliridwa mbuyumu kuma aonawa kuti awakulankhula statement imene ndi awa. Mungoziwa kunena kuti anthu ambiri andale amafuna makobiri basi. Kuteroko ndiye kuti chiseko chamupana nyamata amene ujayo kukapangapangana exclusive interview achimwene ndithu zoona ndikumanena kuti MCP ili bwino koma zoona dziko lapansi ufiti li ulipo. Chifukwa ine sinayembekezere kuti Chentambo angamachemerere MCP imene siposachedwa pa ina abuta kuchokera pa uminister nkukajo ina afodi ndikumayichemereranso afodi kuti ili bwino ndikumayinyoza MCP ija. Lero libapezeka kuti emwe uja Ntambo uja amene anakhotesaso Amalawi uja anzanga aine aja chifukwa ena atu amayembekezera kuti mwina ine mmene ndimachezera ndi Ntambo siningambandule ndikumbandula mama uno kuti Chentambo are you really serious mukanene kuti inuyo mugwira ntchito ndi MCP inuyo ndipo zimene zimukulankhula ngati spokesperson wa Ford kapena on person capacity achimwene nyamukani muzipita kaya mukufuna ma favors tiyeni mukatenge ma favors yo kaya mukuopa kumangidwa ena fetilirede koma na as long as MCP is here this party is not wanted. So nkhani za lero tikambirana za ufiti umene uli muzipani zosiyana ndipo ndikupempheni inu amene si afiti si inu asataniki samalirani kwambiri pamene mukupita ku 2025 chifukwa kukhala imfa zochuluka chifukwa tu ufiti ulipo ngakhale m'Baibulo analemba nthawi imene jayolo nthawi ya Mose kumapangika ma magiki kumapangika za ufiti andi chifukwa cha sukulu ena ake amanamizana ku Malawi kuno kuti ufiti kulibe chifukwa choonesa ati chitaoni mmanamizana kunena kuti za sataniki kulibe koma ufiti ulipo ndipo anthu ambiri akuzunzika muzipanimu. Ngozi mukuziona izi zambiri izi si za ngozi zochokera kwa Mulungu ndi za afiti anthu a sataniki kuthana muzipani. Wani
anthu amene ali afitiwo samafuna kuti aposedwe, samafuna kuti aziwide kuti apanga zoyipa, amafuna kulikhalabe pa udindo umene alipo pakana muyaya. Ndipo anthu ngati kuli anthu amene ali ndi ufiti woopsa sataniki ndi anthu azipani. Ena tikunena pano akukhalira ndithu mavuto okhaokha usiku kumalota ali kumanda, ndondocha kumabwera, abathwa kumatumiziridwa abathwa. Kutitu musamango aonatu anthu akudati enawa ndi maminista masana koma usiku ndi anthu woopsa. Enawa musamango aona kudati ndi presidential advisors. Presidential advisor ndo amasana koma ambiri ndi afiti. Akazawo kuaguduza chochi ntazuka ninu, bambu auje ntazuka, angopezeka asanduka mphaka. Ndipo kutero kukukhala imfa zoopsa. Imfa izi mmaziona izolo imfa za ndegezi, ni imfa za ndegezi munthu uje ni president kumwalira pa imfa ya ndege. Ndikunena tu ku Irani so paja president anamwalira kumene koko pa imfa ya ndege. Amakhala kuti ndi omwe wazipaniwa akufuna kuti basi nzawo amwalire. Kuli afiti koopsa, kuli asataniki. Mukaona ena akulephera ma primaries sikuti kumankhala kuti anthu sana akondeya. Afiti alimo muzipanimu. Ena afika pakana pokhwimira constituency kumachita kuphera zibale yawo kumaapha ncholinga kuti ati akhale kuti ndi yamuyaya azikondwa azikhala ndi ndalama. Musamalire kwambiri inu azipani chifukwa kukhala imfa zoopsa. Imfa zina kumadabwa kalibali munthu yati wagwa ndi galimoto nanga galimoto sina nyenyeke bwanji kumaopeza masiku awiri munthu wamwalira. Asataniki afiti musamale kwambiri inu anthu azipani zosiyana chifukwa sinonse amene mmakhulupirira Mulungu. Muzipemphera kwambiri, muzipemphera. Mulungu amakwanisa zonse, amathana ndi zonse. Inu maminista apempherani chifukwa pali maminista ena ati amwalire mwazizi. Inu president pempherani chifukwa pali ena kuje ku 2025 ku 16 kusakafika konso kufunika kupemphera kwambiri chifukwa tu fiti ndi yoopsa. Fiti tu imalira kwambiri pamaliro. Maka ikaona kuti zimene achitazo mwina anthu akuzikayikira imathamanga kukakonza ngakhale olokumanda kukagula zakudya basi kumalira koopsa. Ngati ili siku lokumbukira zokumbukira fitiyo ndi imene imathamanga mwina olokutenga chigreda ndikukakonza pamalopo kuti anthu apangirepo mwambo azosezo kuchinga kuti anthu asaziwe. Koma Mulungu ndiwazatheka bwanji olomfiti itabisa zotani usatani kutakula motani koma anthu amaziwa. Kaye kuno ku Malawi amalawi masiku ano anasukusula amatha kumaona kuti ichi chikuchitika ichi ni nyenga ichi pali china chake chimene chikufuna kuchitika. Even holiday yomwe ya Islamu anthu ena amba kunena kuti ino ndi 26 uje ndi 2025 pa 16 September akupangira kampeni. So zina zikamachitika abale anga amalawi amadziwa ndipo musamaone ngati inu andale ndinu anthu ochenjera. Amalawi anasukusula pakali panopa akumatha kumaona kuti ichi ndi chinyengo ichi. Mwati bwanji aliripoti labwera ripoti ripoti la imfa ya munthu uja akufuna apuzise anthu kutasala 7 days kuti imfa ya anthu ayikumbukire kutasala 7 days 3 days akutulusa ripoti kutasala 3 days ndi nyenga iye. Aheni master ache muchobwi atachaka sana pite kuli kubula forest kukacheza kumeneko lero liabwera ndika ripoti kakuli kubula forest pajato anapita konkuja nthawi nache kufo kupalombe kuja ndikumaka kwera njinga kumeneko
koma osafuna kukafika pati pantumbira panzawo. Samalani anthu andale muzipani zosiyana musamale inu amubomamu chifukwa mbomamu muli ankhandwe kwambiri afiti amene akufuna azipha anzawo. Bonnie Kalinda, the DC. Mwana upsha kwambisi, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.